축하해요, 파파지. 아저씨, 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 네 친구. 생일 축하합니다. More blessings! Hari Horitaw! Happy birthday! Maligayang kaarawan. Love you! Like ko, Papa G. Happy birthday lang sa'yo. Sana helwa yagamil. Sana helwa yagamil. Sana helwa, sana helwa, sana helwa yagamil. Assalamualaikum. Eid Milad Sayyid Yaakoy. Barakallahu fikum. Bonjour. Gracias por ser una buena amiga. Deseo que tengas un feliz cumpleaños. Kuya James, anong sa'yo? Ganun din sa Ganun din na sa akin. Kung di man natuloy yung lechon mo, brother, ito na lang. Kubo na lang ang message. Happy birthday. Maoran na. birthday, Kuya Germ. Kuya James. Saan ka man ngayon? Diyan ka Diyan na lang. Assalamualaikum. Peace be with you. Salamat Hari Jani. May tinray tatlong kabaling may kaujay may. Sa big Kuya Germs, simuga, simuwa. Malikayon nga adlaw sa imo nga pagkatao. We love you and Love you. Suso. Suso. Yun lang. Suso. parang dinaalam.